Wah Mut berusaha nyan geleting waya Wah Mut. Wah Mut kabeh. Ini waya. Ini waya dia punya orang dalam. Okey. Ah, dua tu. Nyang mamak geudepeng waya. Di Jakarta. Oh, dah video tu. Ni boleh makmu di bacut di Jakarta nyoe kai tu. Dari Sabtu. Boleh. Baru tipang lagi. Man kali geupiléh pemain PSPDA kan? Kali seleksi. Tiga lhèe kan? Tiga lhèe ya? Aneuk Brazil jih neurekom iro Bang Jeng. Teuma. Sipéh aneuk Brazil. Seleksi, saya ikut tadi. Oh, nenek ikut je. Oh, Liga lhèe pernah lewat. Oh, berarti mudah ji. Ji main ni bak PSD. Alah, mana Liga mah. Mana ada bidan pun. Main bola, ji tu Jakarta main bola. Cocok dong bola. Ke, itu. Manji kadang beda dengan Jakarta Timur. Kalau ni. Kadang main Timur. Bukan babu main bola, ya, jamu mendeku. Cabai rawit tu. Cabai rawit. Mameh. Kerajaan awai kan, ada na tempat ganti, nanti kan Narendra. Dia kontrak yang lembut. Liga 2? Liga 2. Liga 2. Liga 1, Liga 2. Berarti Liga 3 regional. Regional. Liga Aceh, Liga Aceh. Liga 2 na Aceh United ke Pulau. Pi Nanggroe. Nanggroe. Pi Kayee. Bos Pi Nanggroe. Ha. Teumpat duek VIP. Pi Nanggroe. Ini dia orang ina. Ni. Raja kan, dia kan, berarti kan, dia kan anak dia. Wajib raja. Kan nak main lah kalau nak derby. Siaran langsung nyang na TV. Seperti awak pendukung SMS, Sungai Gondang. Hotel noh, ada dua. Empat na, siaran langsung noh. Pokoknya langsung dari TV tu. TV connect. Oh, tengok, besar dia. Bukan nonton bareng, ya? Nonton bareng, ya, ya. Tapi nyoba dun. Pressing jih ka mantap. Bang, ngeri dah. Aku pressing. Eh? Jambi lah kan? Yang haji tu mesti area apa yang berhenti kan? Cik Jim kan? Mau gigi buat menyerang. Kayak tengok. Mau gigi kayak tengok je. Datang tu buat tank ni mana ni? Ni dia mulai je, tempur dia mulai lah. Dia satu-satu menang.